Hello, my amoebalicious confirmed people dem. I throw a salute. I don fall out again with another gist me wey dem don take send me message, my correct people. My people, e come be like say war of Armageddon don fall on top cross-dressers wey dey Nigeria body. As e come be say na competition na dem come dey do, my country people. Bobrisky is in trouble because many many branches of cross-dressings, hey, dem don fall out o. James Brown don recruit many many young, hey, guys dem into this business, my country people. No be small thing o. Wetin I call this guy sef wey be say I was not caught, this long man, sorry to use that word, James Brown. He don fall outside o, my people. Hey, the spiritual papito wey him say him get, nobody know where he for get papito. The guy don fall out with diamond o, whether na diamond o, whether na fake one o, whether na real one o. James Brown wan put fire for internet o. If you see the way James Brown take happy say him papito don buy am. He say don buy am diamond o. E no be like all those ones wey dey show show fake fake diamond wey dey do fake life for internet. He say him na real one. Hey, my country people, Bobrisky is in trouble. If you see where Bobrisky go dey talk say, hey, he go shook am for their eyes. He be the mama for inside this game. Nobody fit compete with am. Hey, na James Brown fall out with him own papito. Hey, he fall out with him own papito. No be only that one. Since last week, James Brown no let person hear word for inside papito. Papito bought me this. Papito bought me that. Papito do this one. Papito, papito, papito. Hey, hey. We gonna say who be this mystery papito? Where James Brown for see spiritual papito wey be say we no know. My people, we no get to know who this mystery papito be. We go still dey here when everything go still fall out, because e get inside last week wey be say dem go bring the real face of papito, wey this guy come talk say he no be papito, he no be Bobrisky papito. My country people, no be small thing o. If you see small small recruits wey be say our James Brown, you see this guy wey be like broom. So see him waist, this one na photo shoot gone wrong. See this guy swell. All of them don dey come outside small small. Who be their oga? Na James Brown na dey recruit them. Bobrisky no do the one wey James Brown dey do o. Bobrisky no recruit any guy. But you see this James Brown. James Brown don dey teach them, don dey recruit them. You see all these small small guys so, see, you know, now they see them so. See, these people, eh? God. Na prayer wey be say mothers go dey pray, make we no use our kpekus take born pikin go disgrace us. This one now, you know, all of them wan trend, they want to make money by all means. They wan become yeye internet Brity. If that English even make sense. Yeah, it makes sense anyhow. Because we no suppose to dey use English wey make sense on top of all these people, because dem themselves no make sense to me. See this one now, be say you wan go fall for, see this, hey God, see this tolotolo. You wan come outside and you wan trend, eh? Because say James Brown don dey post una for your own Instagram, he don dey encourage una. Make una still ready, make una still get jedi jedi for yansh. Na so e be. My people, how una still reason all this old small small butterfly crossdresser wey be say e come just dey pack come outside for internet? So it is well. Let's make I bring am come, make una watch am. Thank you. God bless you. Good morning, good afternoon. God bless you. If you have not followed my page, please follow me all for here. We dey touch life, wetin no concern us. Bye. Wow! It's like the light inside. Whoa, guys. Ah! Kaka kuku. Ah! Oh, God. Ah, ah. Oh my God. Oh my God, we no dey wear kpangbangburu. This is original. Eyes war, eye shame. We wear diamonds. Oh my God. Oluwa, oh God, I worship you, Lord. I'm enjoying this birthday. Oh my God. Girl, The diamond. Feel like it's original diamond, not pang pang go. Oh my God. Changing my hair. Like, I'm removing this hair. I want to have a new look because I want to party hard tomorrow with my girls. Tomorrow I'm going to be changing my hair. Like, I'm removing this hair. I want to have a new look because I want to party hard tomorrow with my girls. Give it to me like. I love you. Instagram ń parọ́. O lè mọ̀yàn tó lówó lọ́wọ́ àtẹni tó kàn ń datọ́. Wo tó bá ti jàjà ní 1K likes, wọ́n ti di celebrity. Audio giveaway náà fi lábẹ́ sí mi. Ah, pẹ̀lẹ́ Bukky, yeah. Ṣọ́ra.